O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Dolava nikua na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama na vanua ni musu paini, ka tiko ena 16.2 na milioni na dola na kena isau vakailavo. Tukuna o Bainimarama ni oqo na ivakadinadina ni sasaga ni matanitu me baleta na kena tarai cake, vakauasivi na kena vakarawarawataki na qaravi ni paini ena noda vanua. Soli tale ga na nodra lisi na itaukei ni qele me vaka ni dua o ira e vakavotukanataki kina na sasaga oqo. Sega ni rawa vua e dua na matanitu me na rawata duadua na kena tarovi na basu lawa lelevu. Era dau okati kina eso mai na veimatanitu tale e vuravura. Ia, kalougata vakalevu na tabana ni ovisa ena noda vanua ni rau sa na cakacaka vakaveivolekati kei na kena isa mai Indonesia ena vuku ni tikina oqo. E rau a sota e Suva nikua na iliuliu ni tabana ni ovisa ena rua na matanitu oqo ena kena ikarua ni gauna me sainitaki kina na veidinadinati semati ki na veiqaravi. Ia ena vakatautaki na tosoi ni nodrau cakacaka vata o Indonesia kei Viti ena tabana ni ovisa ena macala ni nodrau veitalanoa edaidai. Sega soti sara ni totolo na kena qaravi na qaqi ni dovu ena mataka edaidai ena iqaqi mai Lautoka, me vaka ni sa tekivutaki nikua na cakacaka oqo. Ia ena tabana ni suka, sega soti sara ni namaka ni na levu na suka ena rawati ena wasewase ni musumusu oqo. Tukuna o Abdul Khan na vakalesilesi e cake ena tabana ni suka ni kena vakavinakataki na iqaqi e rua e rawa me na vakadaumakataka na kena gadrevi na rawa ka vakavinaka ena suka. Ki na qito, o Seli Yi ena matataka tiko na noda vanua ena qito na tennis ki na sotasota ni Rio Olympics mai Brazil ena vula ka tu mai. Oqo na gone yalewa gone duadua ena timi ni Viti, ka koto na nona vakanuinui ni na vakarogoya na yaca i Viti ena qito ka na veisisivi kina. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.